Ассаламу алейкум, Кабарчы 24 каналын катталуучулары, кадырман көрөрмандар, сиздер менен Кабарчы 24 каналы бүгүн Кашкар кыштак мал базарындагы бүгүнкү баалар менен таанышат. Бүгүнкү мал жандыктар жаш торпок кунажын бука уйлардын бааларынан сиздерге маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар, лайк басканды унутпаңыздар. Сиздер менен Кабарчы 24 каналы, андыктан алдыга жүрөлү. Мына бул жерде ошол кара кунажын экен, бул 63700 болуптур. Жанындагы бул кунажын 58000 болуптур. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, кысыр кунажындар экен, семиз болуп келиптир. Ушул бир жаш букалар 3100000 болуптур. Ушундай бир жаш букалар. Бул жаш кунажынды 40000 кеми бар деп атат. Туу элек жаш кунажын экен. Мына жерде бул бир аз семизирээк экен, буну 45000 деп атат. Бул бир аз кичине керек арык, буну 33000 деп атат. Ушул кунажынды 35,5 бербептир. Мына жагы эле 45000 деген кунажынды 43,5 алынды. Азыр акчалар саналып жатат. 43,5 туу элек кунажын. Мына ушул ургачы кунажындар эко 25,5 болуптур. Азыр сатылыптыр. Ушул кунажындарды 30000 кеми бар деп атат. Экону кармап турат, 30000 кеми бар. Бул экинин тууган уй экен, баласын торпогун азыр бөлүп сатыптыр. Өзүн 50000 деп атат. Желиндери чоң экен. 45000 берет элек деп атат. Бул бир тууган кунажын экен. Азыр кысыр калыптыр. Торпогун бөлүп саттыр, азыр торпогун издеп атат. Өзүн 38,5 берем деп атат. Бул кунажын 19000. Кунажынды 26000 кеми бар деп кармап турат бул жигит. Бул жаш торпокторго экону 40000 берип атат экен, 40000 бербей жатат ургачы торпоктор. Бул ургачы кара торпоктордо 20000 кеми бар деп атат. Бул жерде мына соода болуп атат. Азыр алуучу 16000 акча берип атат, 16000 сатуучу бербей атат. Азыр соода кылып жатышат. Ургачы торпок экен, кичинекей ургачы торпоктор экен. Кичинекейин 15000 деп атат. Жанындагысы бир аз чоңураак экен, аны 18000 деп атат. Бул жерде мына эркек торпоктор экен, буларды 20000 деп атат. Бул жерде мына ургачы торпоктор азыр баа болуп атат. Мына бирөөнү азыр байлап коюшту, азыр баа болуп атат. Канчага берди, канча болду, азыр сурап көрөбүз. Ушул торпок 16200 кетти. Ургачы торпок экен быйылкы жаш торпоктор. Кичинекей сүт эмди эркек торпок экен, муну 16000 кеми бар деп атат. Ургачы торпокту 17000 бербептир, 20000 кеми бар деп айтылып атат өзү.
Бұл саған ой. Бірінші мұз осы кен, еркек мұз осы. 48 мінге бербеді. Біраз қошсаң беремді отады. 50 мінге бергідей. Челіндері жақшылы кен. 4-5 литр сүті бар. Ұшыл ұйлар 285 мін болып тұр. Боғыз үкен. Но достор бұл жерді ұшыл саған ұйлар ұзолар мен сатылып тұр. Бұл 60 мінге кетіп тұр. Бұнысы 62 мін болып тұр. Арқысы 63 мін болып тұр. Ұшындай саған ұйлар. Құрматы көрішілер бұл жерде өлтіп, чоғылып, ұшыл ұйды көріп атшат. Бұл мұзасықан ұрғачы. Үшінші мұзасықан азыр ұйдың өзің көрісті саған ұйкен, желіндері жақшы чоңкен, сүтті жақшы береткен. Достар ұшыл ұйды көріп атшат. Басын 65 мінде атады. 57 мінге бербептір. Желіні жақшы чоңкен, но сауайда келіптір. Но достор бұл жерде. Мұндай бірінші баласыменен жаңы толған ұрғачыкен мұз осы. 40 мін кемі барды атады. Бір жаш бұға кен бұл. 34 мін болып тұр. Ұрғашы құнажын 28 мінге алынды. Сойыш қакен. Бұл 2 жаш бұқа 60 мін болып тұр. Бір жаш бұлайында қалып тұр. Бұл бұқалар 290 мінде отады. Бұл бір жаш болелек бұқалар кен. Беркінісін 30 мін кемі артады. Арқысын 35 мін кемі артады танысы. Біраз еті бар екен. Ондай еркек бұйылқы жаш торпақтар бар екен. Қараны 25 мін деді. Бұларды 20 мінден дады. Но жатқан кісіне кері екен. Бұны 18 мін кемі артады. Бұйылқы жаш еркек торпақтар. Бір жаш бұқалар екен. 40 мінден дады. Азыр бұл жерді суада оладады. 35 мінден беріп атады. Но достор бұл Алайдан, Нурадан келген бұқалар екен. 2 жаштан екен бұлар. 60 мінден деп атады. Бұндай топоздай болған бұқалар екен бұлар. Суық жерде жүрген ғой. Алайдың бұқалары 60 мінден болады. Алайдың бұқалары үшіндай өңдері де башқаша келеткен. Бұл бұқа 1,5 жаш екен. Бағасын 50 мінде атады. 2 жаш бұқа екен. Бұл 61 мінге алынтыр. Мына достар, бұл бұқалар алыныптыр, сатылы алыныптыр. Мен деп ен қылып қойаткен бұларды бағауыз дейді. Бағаларын 41 мінден 45 мінге чейін болып тұр. 1,5 жаштан 2 жашқа чейін бұқалар. Но шындай бұқалар кен. 45 мінге чейін болып тұр. 2 жаштан өткен бұқа кен 67 мін болып тұр. 2,5 жаш бұқа 62 мін болып тұр. Бір жарым жашар Герефорд парадасы деп атады бұны. Сатушының айтышы бойынша басын 95 мың деп атады. Бішкектен келген Герефорд парадасындағы деді. Ұшыл құнан бұқалары сатылады екен. Бұлар
азыр баа болуп жатат бул жерде. Экөөнө 147 миң акча бериптир. Сатуучу 150 миң берсеңер берем деп атат. Ушундай кунамукалар 147 миңге чыгып атат. Буларды ушул союп саткандар алып атат окшойт, салмагын чыгарып атышат. 240 килограмм наркысын 220 килограмм чыгат деп чагып атышат. Менимче союп саткандар салмагын килограммдарын чыгарып атышат. Но достор, Алайдан келген ушундай букалар сатылыптыр. 60 миңден деп жаткан, буларды 55 миңден бериптир. Мына азыр акчалар саналып эсептешип жатышат. 55 миңден кетти Алайдын букалары. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер бүгүн Кашкар кыштак мал базары менен Кабарчы 24 каналы менен чогуу болдуңуздар. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Сиздерге жакшы кызыктуу видеолор тартуулап турганга ар дайым даярбыз. Кашкар кыштак мал базарынан ушул менен аяктайбыз. Кийинки чыгарылышта жолугушканга чейин аман туруңуздар.